Bueno, un bon bini na kada un di nos awe ku ta sintonisá bo kanal Ainda Tin Speransa. Ok, awe nos tin un otro edishon, e part 4 di e tema Ora Piká Bira Legal, Lesbianismo i Homoseksualismo den Kranshi. Dus awe nos ta bai kontinuá e di do, e di kuater parti aki. Dus stay tuned awe ku nos ta bai kontinuá kaminda nos a keda. Awe nos tin den studio atrobe huntu ku nos, nos ruman den Cristo Chuson Mateo i tambe nos ruman Ricardo direktamente for di Kòrsou. Dus mi ta pasa pa mi ruman Mateo asina ke por saludá kaba pa nos ruman Ricardo i despues nos ta ranka sali rapidamente. Yes, Mateo bo ta den aire? Sí, un danki tambe Steven, danki pa e oportunidat awe un bia mas ku nos tambe di nos banda tambe por uni, a misa den e team di Bista Profétiko, pa asina tambe nos por elaborando duna nos kontribushon tambe riba e parti tambe ku nos ta bai ta tokando awe. Tremendo, tremendo. Nos ruman Ricardo, nos. Un felis, nos bisa, dia pa nos videovidentenan, netamente konektando ku nos den e análisis. Tambe nos a bin ta studiando e parti di, nos bisa, Over di e homoseksualismo anto, segun nos ta bai ta avansando, nos ta tin e parti un, dos, tres, awe ku nos ta bai kontinuá esaki. Spera ku e por ta di un bendishon pa abo anto, pa bo keda kòrda ku kada un di nan ta konektá ku otro. Kimen ta importante pa bo bin ta analisando kada un di nan, pa asina bo por mira e liña pa nos por kana yega na e solushon pa kada un di e sirkunstansianan aki. Bon, esei mi kier a agregá, anto segun nos ta bai kontinuá, nos lo kompartí mas i mas ku bo ta. Korekto. Danki mi ruman Chusomi Ricardo. Nos ta bai den un palabra di orashon, asina ku Dios por guia nos den e tema aki. Nos baha nos kabes. Tata Santu, nos ta gradisí bo Tata na e momentonan aki Señor ku bo haba e oportunidat pa asina e Señor ku nos por kompartí ku e pueblo Señor tambe e e e loke tin patras di henter e asunto aki tata. Ku no ta simplemente dos hende ku ta stima otro, pero tambe Señor ta bo lei ku ta wòrdu trapá, e institushon ku bo a instituí for di prinsipio, esta e matrimonio i tambe e dia di deskanso. P'esei Tata, laga bo Spiritu Santu por guia nos, ami, Chuson i tambe Ricardo, pa asina nos por kompartí ku bo pueblo e bèrdatnan aki pa nos tempu. Nos ta pidi esaki den e nòmber di Hesus. Amen. Ok, nos ta bai dirèkt den e parti aki. Dus mirando mi ruman Chuson i tambe Ricardo eigenlijk e realidat di e tempu aki, di cual nos ta biba den, nos ta mira con for di chikitu nos ta deal cu e parti aki, con e e cos ta wordo pusha of educa den e e mucha ta wordo educa cu e pensamentu aki cu ok ta normal pa por tin eigenlijk un pareha di e mesun sexo of si bo ta sinti otro ta normal, dus no preocupa, gewoon parti di bida ta. Pero awe E Palabra di Dios a mustra nos ku nò, Dios a krea hòmber i muhé i el a bisa nan bai i multipliká, oke, bai i yena e tera. I tambe nos ta mira ku Dios banda di esei a pone asta deskanso pa e famia. Pero ora nos bai den e parti ei, mi sa ki bo por konta nos sea Chusomo òf Ricardo riba e parti aki, e edukashon, kon importante e ta pa e muchanan por haña un edukashon korekto. Entonces, segun mi ta kòrda tambe, ta tin e kaso ei tambe den Daniel kapítulo unu, kaminda ta tin un edukashon robes, pero e yunan di Dios, danki Dios nan ta tin e prinsipio korekto for di kas ku nan por a para pa loke ta korekto ora nan a haña nan den e prueba òf ora nan a haña nan ku informashonnan ku no ta kuadra segun prinsipionan di Dios. Mi sa kua di boso ke chip in? Sí, no, siguramente. Ora nos wak, nan bisa, ma a mira e si nos rumannan via e videovidente tambe ta bezig ta wak e screen, dikon e ta bira importante? Pasobra ora nos wak e parti di siña e muchanan over di relashon. Anto, dikon mi ta para einanan? Mi no ta bai sigui lesa e parti homoseksual òf transeksual, pasobra nan nos bisa si ta resultado di e problema. Atrobe e problema a kuminsá for di punto unu. Dikon mi bisa punto unu? Den e konteksto ku bo ta siñando e mucha òf bo ta dunando e mucha un informashon ku pa su edat e no por bai hasi uso di dje. Kual den e kaso aki nan a siña un rato over di relashon seksual. Kian bo ta siñando e mucha kiko e tin ku tene kuenta kuné, kiko e tin ku para ketu kuné, kiko e por kousa. Anto, sin ku bo para ketu bo ta informando e mucha kual bo ta dunando e un pensamentu. Anto hopi bia e mayor no ta siña mucha kon pa deal ku e pensamentunan. Anto kual bo ta haña tur e problema ku nos tin awe, menornan di edat ta sali na estado, muchanan ku ta kisas tene relashon ku jefrou di skol kaña tur e problemanan ei bo tin. Anto di mes, segun sosiedat ta bin sigui avansá, bo ta haña fase dos, kual ya kaba ba introdusí e relashon seksual, laga nos bisa esun ku ta konforme norm, awor ta bin esun ku ta desviá. Anto sin ku bo para ketu, bo guera ta bai ta mas duru paso ya bo a aprobá unu kaba, di mes e punto dos ta bai kana drenta outomátikamente. So simpelmente ta wòrdu tresé, ta bai siña mucha over di relashon seksual. Anto i nan ta bira e problema kual e skol ta bai aprob'é, e skol ta bai hasié, anto di mes ta bin tur e desviashonnan ku nos tin awe. Anto mi no sa ku bo ta mira videonan kaminda ta siña muchanan Train e muchanan pa nan bisti den nan muhé, train e hende muhénan pa bisti den hende hòmber, ku amo den tur e desviashonnan ei, kual ta informashon ku e mucha ta yando ku ta preparand'e pa un desaster òf pa un eskoho robes den futuro. Mester tambe ta importante pa tene kuenta kuné. Korekto. Si, nos ta, nos ta agradesí. Mi sa si abo tambe tin un parti ku bo ke chip in. Ok. Dus nos a sigui avansá riba e parti, manera nos ta mira riba screen. Ok, e ta mustra nos aki nanan, bia basá nos a kue kaba. Bo ta mira e website ei bou, bo ta mira kon e plachi ta mustra tambe kon e e muchanan ta siña pinta dos hende di mesun sekso, dus un famia ku ta konsistí di Ya, dos hende muhé kasá ku otro, e mucha ta lanta den e kondishon ei, e sa kon e tin ku handle e informashon. Nos a sigui mira akinan tambe, fo'i na skol manera nos a bis'ele, pero aki nos ke yega tambe, paso mayoria di mucha ta wak tambe cartoons, right? Mayoria di mucha ta wak e kosnan, e karikatura ku eseinan, pero nos ta mira ku den e karikaturanan tambe, ok, tur e personahenan ei den tambe ta wòrdu infiltrá e siñansanan aki, nan ta wòrdu eduká tambe di e sistema aki. Nos ta mira riba screen, bo ta mira Gray and Terry, manera nos ta mira riba pantaya, ok, bo ta mira tambe otro personahe tambe. Ok, esei mañan mi tin ku tapele. Dus bo ta mira tambe otro mas. Kuma esaki ta kosnan pa mucha mira, eh. Ok, fo'i chikinan ta mira tur esaki. Enton tur e karikaturanan aki ta homoseksual. Obviamente ora mi pregunta ta dikon esakinan ta wòrdu pusha for di chikí, for di trempan hinká den e e cartoons ku e kosnan aki. P'e muchanan mira. Ok, nos a mira mi basta un par mi por a mustra, mi pasa lia riba nan. Anto akinan tabata mira Arthur, esaki a sali den notisia, ah, Mister Ratburn comes out as gay, gets married in a in season premiere. Dus akinan nos ta mira e video, ok, mi sa dikon akinan e no ta play, nos ta play e despues, pero bo ta mira akinan tambe kon e dos hòmber akinan den cartoons ta bay casa cu otro. Ok, nos ta mira e video completo. Akinan nos ta mira tambe, akinan nan ta splica tambe di henter e asunto, e video aki. Fallout surrounding a popular children's show, Arthur. Alabama Public Television refusing to air a recent episode featuring a same-sex marriage. Paula Ferris has more on that story for us. Good morning, Paula. Good morning, Robin. The episode aired nationally last week, except in Alabama, where it was preempted with a rerun. And this morning, Alabama Public Television is defending its decision. And I say, hey, hey! This morning, cartoon controversy after Alabama Public Television refused to air the premiere episode of the hit children's series Arthur, which depicted a same sex wedding of one of its most popular characters. Who's getting married? Me. In the episode, Mr. Ratburn, Arthur's teacher, was seen walking down the aisle with his aardvark partner. Mr. Ratburn is married. I still can't believe it. Yep, it's a brand new world. The episode, part of Arthur's 22nd season, already aired on PBS stations nationally, but kids in Alabama will have to find it elsewhere. Mike McKenzie, director of programming of Alabama Public Television, tells AL.com although we strongly encourage parents to watch television with their children and talk about what they have learned afterwards, parents trust that their children can watch APT without their supervision. The decision sparked a flurry of outrage on social media. GLAAD calling out the decision in this tweet. LGBTQ people exist in every part of life, so the claim that someone could be too young to know that LGBTQ people exist is absurd and sends a dangerous message to LGBTQ youth. The show's creator, Mark Brown, speaking to CBC News last week. The more we talked about it, the more we saw it as a, an opportunity for a learning experience and this great way to represent another part of life that so seldom gets portrayed on, on television. Now, APT pulled an episode of Arthur back in 2005 when one of its characters visited a girl who had two moms. As for this episode, APT has no plans on airing it at a later date. It is available on the website, on PBS's website, though. Teachable moment lost. Right. Yeah. All right. Hi, everyone. George Stephanopoulos here. Thanks for checking out the ABC News YouTube channel. If you'd like to get more videos, show highlights, and watch live event coverage, click on the right over here to subscribe to our channel. And don't forget to download the ABC News app for breaking news alerts. Thanks for watching. Henter e asuntu, e video aki, mustrando en bèrdat kon fo'i chikí nan ta wòrdu implantá den e mucha su mente. Aki nan tambe nos ta mira un otro video. Ok, tambe nos por mira henter e asuntu. Alright, aki nan nos ta sigui mir'el, mi ta djis pasa rápido riba dje. Steven, pro pro prome bo continua to. Mi sa rápido, ya como bo pasa e parti cartoon, nan e bisa, mi ta mira e problema di dos banda. Dikon mi ta usa e palabra dos banda? Den e sentido, mi ta ku ehèmpel den e konsepto kristiano rato. Hopi bia e mamanan kristian no ta para ketu. Dios a bisa nos adelantá for di Deuteronomio pa no siña imitá loke otro nashonnan ta hasi. Anto, kiko ta e problema? Hopi bia den esakinan bo ta haña asta e mamanan ta sinta wak nan ku e yunan. Anto ora e mamanan mira e tipo esenanan ei ta bin alegria, ta bin harimentu, e kos ta manera un wega. Anto kiko e informashon ta drenta den mucha su mente? Ah, e kos ta normal, e kos ta trese goso, e kos ta trese alegria. Ke men, e mayor mes ta bisando e mucha e kos ta bon bon. Anto kiko ta e problema? Ora e yu di e mama kai den e desviashon aki, e mama ta bai manifestá un karakter, nan nos bisa e ta bai rabia, e ta bai disgustá. Anto kiko ta pasa ora e mucha ta haña dos informashon kontrali? E mama mes ta tin goso ora e tabata wak riba televishon, anto awor ku e ta mir'é den su yu, e no tin goso mas. Anto, nan e bisa e problema ta kuminsá netamente na e mayornan, kual a permití pa nan yunan wòrdu alimentá ku e informashonnan aki. Anto kual dos Korintionan tres diesocho, si nos kòrda ta mustra nos ku Dor di kontemplá nos ta wòrdu transformá. Kual ta un lei di e mente? Loke e mente kontemplá, e ta wòrdu transformá riba dje. Anto esei komo mayornan mester ta alerta. Kiko mi ta permití mi yunan ta mira? Ki maldat mi ta bes ta pone dilanti nan wowo? Anto i nan ta bira e guera kual Dios ke pa nos kuminsá bring'é, kual ta un kambio den nos konseptonan di kiko por i kiko no por. Lo di spiri chikito mi kier a add on ora bo pasa tur e diferente karikaturanan. Juist, juist. Tremendo. Sí, si mi, si mi añadí, si mi añadí tòg na, na mi bisa riba e parti aki, na mi bisa riba bo pregunta Steven, ora bo wak dikon, na mi bisa, na mi bisa klaramente bo ta mira ku ke hiba humanidat na por mira algu otro ku nan a kustumbrá di mira òf di komprondé. Ke men por ehèmpel, Generalmente rond mundu bo wak e gran mayoria di di hende na mundu ta wak por ehempel ku ta homber ku muhé, muhé ku homber i no homber ku homber, muhé ku muhé. Anto den e kaso ei kiko nan ta bezig kuné pa por kambia e forma di pensa. Di mes si bo por logra na kambia e forma di pensa di hende su hasí ta bai kambia. Anto kon bo ta kambia un e un hasí di un hende? Dor di promové, dor di keda stimulá, yena, sembra, sembra i sembra mas i mas informashon pa asina e hende por yega na mira ku hey, e kos ku e, a mi ta yama un rato, e hende ta bisa e tradishon ku mi a lanta kuné, un ta asina so e ta. Hòmber ku hòmber tambe ta okey, muhé ku muhé. Kimen si bo por kuminsá for di muchanan na formanan ku ta okey, anto nan mi yama un rato, tresiendo un supuesto normal nobo. Cual ora bo wak biblicamente ta un mentira, ta loke ta malo, bo ta wak yori, bo ta bezig ta fijando pa futuro cu bo ta bay tin un generacion cu lo no bay mire mas manera e generacion ke men. Nan e bisa astutamente ta trahando pa dilanti cu un vision con nos por bay hiba mundo ta mira e kos dje forma aki. Anto ora bo wak por ehèmpel den Isaías sinku binti, Beibel ta bisa bo klaramente ku segun nos ta kanando yegando na e fin, e loke ta malu ta wòrdu mirá komo bon, e loke ta bon ta wòrdu mirá komo malu. Ke men un kontraste tin. Anto i nan bo ta bai wak e e mote. Anto naturalmente bo bai wak te enemigo di nos alma, e e guera ku ta entre bon i malu, Semper ta pará atras di dje. Por ta un hende den estadio ta bisa, No, koe di niks ta maken ku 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 kreensia ni nada di esei. Pero tur kos ta bin kaba na bon i malu. Tur kos. Sea ta bon òf sea ta malu. Enton si e ta malu, e ta na lado di e fuente di maldat, si e ta bon, e ta na lado di e fuente di bondat. Es, es tremendo, tremendo parti tambe. Manera nos ta mira kinanan. Dus, nos tin ku skohe. Anto, riba riba e sit e versíkulo Efesionan sinku djes djesun i djesdos e ta bisa, No partisipá den e obranan infruktífero di skuridat, sino mas bien kon eksponé nan. Pasobra ta bèrgwensa asta pa papia di e kosnan ku nan ta hasi na sekreto. Awor esakinan nan no ta hasié na sekreto, pasobra e ta bisto den nos kara dos pòpchi karikatura ku di mesun sekso, e mucha ta mir'el, e ta grab'é den su mente, ta algu, e ta bira un normal nobo p'e, algu normal. Dus nos mira ku fo'i chikí e ta wòrdu di prent, pero e ta bisa no partisipá. Manera bo bisa hoy Ricardo, Pa eigenlijk no wak e at all. Right? Ok. Dus ke ta bisa ki nan, esaki nos a kòrda tambe lastu nos a mira e wega olímpiko tambe ta tin henter un push den esaki pa ku e koi ku hendenan por a mira kon nos bisa koi nos ta mira riba pantaya esaki ta gewoon nan tabata protestá henter They didn't apologize. They didn't. They, firstly, they're not sorry. This was signed off on. And to sit here and let France mock the country, mock your religion, make fun of every single thing you feel holy. This is the Last Supper. This is everything holy about Christianity, and we say absolutely nothing about it and say, oh, you cannot even complain. What are we doing wrong by saying that this is disgusting? This is this is not art. Everyone at home, I want you to understand. They don't try and trick you or deceive you. If I give you a poison apple and you eat it, I murdered you. But if I say this is a poison apple, all of this is done on purpose. They're telling you exactly what's going to happen. They're coming for your kids. They're coming for all your institutions. There's nothing cultural left now. They haven't infiltrated. Europe or Europe. This is disgusting. Am I right? Asuntu a yena na Paris, anto kinan nos a mira te esaki nan a kon bisa ku ei buta Hesus manera na e sena, e ultimo sena, un popchi, tene un popchi, un hende tambe nos bisa The homosexual baliando 2024 riba e Paris mesa. Olympics opening Dus ceremony, henter a un night filled with asuntu aki spectacular moments, pa from the desafiá lighting of the Dios. cauldron to Celine Dion's breathtaking performance. But amidst the grandeur, one act has ignited a global firestorm. A tableau so controversial it has the world asking, what were they thinking? Play that left many viewers outraged. The backlash was swift. The official Olympics account, faced with widespread criticism, yanked the footage from YouTube. A stark message greeted viewers this video is not available. But the damage was done. But the segment that parodied Da Vinci's masterpiece crossed a line for many. In response to the uproar, the Paris Olympics organizers issued an apology to Catholics and Christian groups, expressing regret over the contentious tableau. To, to show disrespect to uh, any uh, religious group. Uh, on the contrary, I think that Thomas Joly really tried to really intend to, to celebrate community tolerance. That was uh, his word yesterday. And uh, looking at the result of the polls that we shared, uh, we believe that this ambition was, was achieved. If people have taken any offense, we are, of course, really, really sorry. Thomas Jolly, the creative director, also defended his vision. Ma volonté est simplement de de dire que euh, nous sommes ce grand nous et que euh, euh, hier soir, c'était des idées républicaines, c'était des idées euh, euh, d'inclusion, c'était des idées de bienveillance, de générosité, euh, euh, des idées euh, de solidarité, bref, euh, de ce que je crois nous avons follement besoin. En France, on a le droit de s'aimer comme on veut, avec qui on veut. Euh, en France, on a le droit de croire ou de ne pas croire. Euh, en France, on a le droit, euh, on a beaucoup de droits, voilà. Et euh, c'était l'idée de de trans faire transparaître cette, euh, cette, euh, ces valeurs-là à travers, à travers la... Even high-profile figures weighed in. Elon Musk, CEO of Tesla and X, lambasted the ceremony, stating, Christianity has become toothless. French politician Marion Maréchal added fuel to the fire, condemning the act and insisting it was the voice of a provocative minority, not France. The fallout extended beyond social media. A major U.S. tech company, C Spire, withdrew its advertising sponsorship, citing the offensive nature of the performance. Yet not everyone was offended. Some praised the artistic vision. James Leperlier, president of France's Inter-LGBT, highlighted the ongoing struggles for LGBTQ rights in France, viewing the tableau as a call for progress. So here we are, the Paris Olympics 2024 opening. Today it's the Christian community under fire. Tomorrow it could be any other group. So ask yourself, are we okay with this? E mesa. Dus henter un asuntu aki pa desafiá Dios. Anto nos ta kòrda tambe Chofi, Ricardo, ora ku den Daniel tambe kapítulo 5 tambe ku e rei aki a desafiá Dios. Anto kiko a bini despues? Huisio a bini. Dus esaki ta hopi serio, mi rumannan stimá. Ora nos mira ku hende ta yega na desafiá Dios asina tantu, Dios un dado momento ta hala su spiritu atras. Dus nos ta bibando e ora ei, Ricardo Chovi, den un tempu hopi, kon e bisa koe? Hopi serio, kaminda hende ta pushando pa yega na e huisio final. Right? Esaki nos ta mira tambe algun parti mas riba screen. Nos a mira esaki ta Lil Nas, ok, nos a mira kon e ta e ta desafia Dios tambe den su videonan, den su videoclipnan, el a saka hopi partinan tambe, kaminda bo por mira kon tur esakinan nos ta mira riba pantaya, nos a mira tambe Cats akinanan, ok. Dus varios parti. Nos a mira un video tambe kon nan ta Chercha e krus di Hesus, dos dos hendenan di mesun sekso. Anto kinan bo ta mira tambe unda esaki ta hiba finalmente. Esaki ta hopi importante, Ricardo Chobi, pa nos para riba dje. So bo ta kòrda e kaso tambe akinan den e video kaminda e hòmber a rechasá di traha e bolo pa e pareha aki di mesun sekso i finalmente nan a sue, nan a claim e, nan a mand'é asta un di nan, nos a mira den e video tambe, ku a asta kai será, un mester a paga but. Dus e ta mustra nos unda ta e banda e rei. Siento, na e bisinanan i na nos por mira ku basikamente e kos ta bai muchu mas ku djis. Hopi biaha nan ta wak e kos ta masha inosente, e nan di mesun sekso bisa bo no, ta nos ta bringando pa nos derechi, pa nos tambe por haña e benefisio, pero di otro banda bo ta mirando bo ta purbando na obligá otronan di aseptá e kos ku bo ta hasi òf bo forma di biba. Ora bon, niun hende no ta stroba bo. Si bo ke bo ta bai, bo ta ku bo parehina, niun hende ta bisa bo nada. Pero awor e kos ta kambia ku ami tin ku hasi lokual ku nan mi bisa ku e e grupito ei ke pa hasi òf nan mi bisa e poder su tras. Nan mi bisa ora nos wak biblikamente bo por mir'é, Beibel ta bisa nos por ehèmpel den Juan 14, 30 ta mustra bo. ku Satanas ta e prins den mundu. Bo ta mira otro kaminda ta bisa bo Satanas ta e gobernador den mundu. Ke men, nos ta mira klaramente ken ta e gobernador den mundu. Ta p'esei nos ta mira e realidatnan aki. Pero e klave pa nos, na mi segun ku nos ta bayendo di tur e realidatnan ku nos ta mira, no ta pa nos por, na mi bisa haña rabia riba hendenan, no ta pa nos mustra e ira, no. Nos tin ku hasi manera Efesionan seis versíkulo 12 adelante, 14 adelante ta mustra bo ku nos tin ku usa nos armadura spiritual. Ken e guera no ta kontra sangre, no ta kontra e homoseksual, e lesbiana, e pedofil, no. E guera ta un guera spiritual. Ke nos tin ku bring'é ku e armadura, ku e Palabra di Dios, ku nos karakter, nos forma di deal i trata. Ta es les i Dios ke siña nos pa nos por hanter den e realidat aki. Na e ultimo kos tambe, Steven, Ba pasa riba diferente kos na Olimpiada. Nan bisa tin un parti tòg ku a hopi atenshon kaminda bo ta tin dos pareha òf dos pareha, dos mucha muhé ku tabata bòks. Mi ta kòrda di kua pais esun mucha muhé ta, pero kuestion un mucha muhé bringando ku un ora bo wak e mucha muhé tur kos di dje ta mustra un hende hòmber, pero pa su pais nan ta denomin'é ke ta hende muhé. Pero lo a bai hasi nan bisa e no por a bini ku un. Un test legal pa mustra ku e ta un hende muhé. Anto al anto nan tin tambe informashon nan a bisa di di promé mi no ta kòrda den nan a deskualifik'é den un di e eventonan ku ta tin. Pero pa djis lokual mi ke djis purba ilustrá kiko bo ta haña esun mucha muhé ku a bringa kontra e mucha hòmber aki kual ta fungi òf e ta haña ku e ta hende muhé e promé sla ku el a haña òf ta di dos mi ta kòrda El a entregá, el a kuminsá yora pasobra e di, E kòki no ta normal, mi no por, mi ta muri aki riba. Pasobra bon, awendia un hende hòmber dal un hende muhé, kiko nos ta wak koe komo abuso? Awor, nos awor, pa nos por, nan e bisa, benefisiá, pusha un, un, nan e bisa, un estado inkorekto, inmoral, pa por push'é den mundu, kiko baña bo kuné? Baña bo tin ku aseptá esei tambe. Si bo asept'é un kaminda, bo tin ku asept'é tambe den deporte. Tur kaminda. Bo tin ku keda, bo tin ku keda konsistente ke meki ratu e hòmber ku bisa ta muhé ta lòs ke ta bai den baño su ora e bisa ki ratu no, nos ta bai atletik, hòmber kontra muhé. Bo tin ku bai soportá tur e kosnan ei. Anto bo ta bai mira e mesun mucha muhé òf e mesun hende hòmber ei ku ta komo mucha muhé, el a sali kampion di di den e parti bokseo. Ke men Bo ta mira kon tur e kosnan ei ta hiba na un chaos. Ke men, si nos ta eerlijk ku nos mes, bo ta mira ke kos no ta solamente mas djis pa nan por haña rekonosimentu, kual nan ta bisa pa nan por haña benefisio di esun su penshon, e otro kosnan por ta e assetnan ku esun tin. E bo wak e no ta e kos, esei ta kome kapa. Pero lokual ku ora bo bai wak e, Ke hiba poko poko pa kana destruí, kual nos ta bay un bes na dje, loke Dios a instruí den Génesis. Kaminda ta mustra bo, Dios a manda nos pa bay multipliká, yena e tera i hasié obedesé òf someté na bo. E kos ei ta bay ta, ora bo wak e direktamente ta bay ta kibrando. Ke men kiko nos ta hasiendo ora bo wak enemigu di nos usando nos komo ser humano? Nos kanando tras di diabel sin ku nos para ketu. Anto si nos, a mi bisa, awe tin chèns sinta ku nos por bira. Anto Dios ke yuda nos kada un di esaki. You are sodomites and you need to repent of your wicked ways. Strong emotions today at the hearing over a Kentucky clerk's refusal to grant marriage licenses because of her religious objection to same sex marriage. Tonight, that clerk, Kim Davis, is locked up on a contempt of court charge. All this, of course, follows the Supreme Court's legalization of same sex marriage. Nine on your side's Tony Moronis was in Ashland for the federal hearing. When the ruling came down this afternoon, a big roar erupted here at the courthouse in Ashland. But the folks on both sides said nobody wanted to see Kim go to jail. The judge ruled Rowan County Clerk Kim Davis is in contempt of court and sent her to a cell. This came after she testified for 20 minutes about her religious beliefs. Later in the afternoon, her office did begin issuing marriage licenses. When the judge asked Davis if she'd stop what her deputy clerks were doing, she said yes, and she was ordered back to her holding cell. Gay marriage supporters said they just wanted her to obey the law. I thought they was going to offer uh, her a fine, and then after a week, raise the fine. But the judge decided to go on and give her jail time. So maybe that'll make her come to her senses. You know, we finally have the, the law on our side and that they've decided to take decisive action. But it's sad. I do not want to see anybody taken into federal custody. Um, it's, it's a shame that, you know, she can't see our side of the, the issue. Reggie Dickerson supports traditional marriage. He explained Davis's situation isn't very bad. The Apostle Paul preached from jail. Kim Davis is in jail, but uh, I think there's worse things than that. The United States attorney here released a statement saying that the judge didn't feel that a fine would change Davis's mind, and that's why she ended up in a jail cell. Tony Moronis, 9 on your side, Ashland. It's a case ripped from the docket of the highest court in the land. This weekend, a mid-state baker refused to bake a cake for a same-sex couple, setting off a firestorm online. News Channel 5's Jason Lamb takes a closer look at the issues behind this controversy. The incident out of Dickson County is the same type of case that's already made it all the way to the U.S. Supreme Court. The same type of case that's likely to end up there again. We have different size cakes that we can do in pretty much any color. Tara Haynes with the Sweet and Sassy Bakery in Madison Okay, 653. is the first to admit she'd call her baker's wedding cakes works of art. My head decorator can pull anything out of the sky that I can barely doodle on a cake. But that is where Tara in Madison draws the line. It's just cake at the end of the day, so it shouldn't really be looked at as a religious thing. This weekend, the owner of Susie's Sweets in Burns, Tennessee, Susie Dennison, refused to bake a same sex couple a wedding cake. The customer was Brandy Ray, who posted a text conversation on the Hip Dixon Facebook page. In it, Dennison says, I truly wish you the best, but after realizing that your union will be of the same sex, I cannot, with my spiritual conviction and beliefs, do your cake. Ray then replied, I'm sorry you feel that way. Have a good night. The U.S. Supreme Court dealt with a similar case last year with a cake shop in Colorado arguing that having to make a cake for a wedding against their religious convictions is a form of forced speech. But the court failed to rule on much of the case, leaving this a constitutional question yet to be resolved. To each their own, but it's just cake. Jason Lamb, News Channel 5. An Oregon bakery has finally paid up after losing a discrimination lawsuit in July. Aaron and Melissa Klein, owners of Sweetcakes by Melissa in Gresham, Oregon, denied a lesbian couple's request for a wedding cake in 2013, referring to their marriage as an abomination. In July, the Oregon Bureau of Labor and Industries ordered the Kleins to pay $135,000 in damages to the couple for emotional suffering. Oregon has prohibited discrimination against all LGBT citizens since 2008, and that includes private businesses. But they had refused to pay until this week when Aaron Klein dropped off a check for $135,000 plus nearly $2,000 in interest. In its final decision, the Bureau said this case is not about a wedding cake or a marriage. It is about a business's refusal to serve someone because of their sexual orientation. Under Oregon law, that is illegal. Sweetcakes by Melissa received more than $500,000 from supporters when the story made national news, which the Kleins used to pay off the fine. They have said they intend to appeal the decision. For Newsy, I'm Grant Sunesen. Tremendo, tremendo parti. Awo, um, dus esei, es, esei eigenlijk, e ta kla. E ta duidelijk mi ta kere. Nos a touch, nos a mustra eigenlijk ku bíblikamente um, matrimonio ta entre hòmber i muhé, e no ta otro. Nos a mustra tambe ku e no ta fit kon ku bo bòlta, bo por draai tur manera ku bo ke, e ta keda e hòmber i e muhé ta esei ta pas ku otro. Right? E no, e no por bai mas si bo operá, kita, buta. E ta hopi ku bo tin un saka for dje kurpa dje hende hòmber pa bo si'e sei mi muhé, asina me no ta funshoná. Bo tin un kambia henter e mente mes. Ei, bo tin un kambia henter e kurpa. Bo tin un traha un hende nobo me. Hende muhé me, bo tin un traha p'e ta hende muhé. Right? Pero oké, eseinan ta duidelijk, mi ruman Ricardo, Chofi tambe, esei ta duidelijk. Awor tin un parti kinan ku nos ke touch tòg riba pantaya kinan. Paso nos a kòrda Remy, nos por skuch'é den e video aki. Nos e pastor Remy tambe a sali i a protestá kontra henter e asuntu aki di homoseksualismo, kasamentu, pero el a tuma lugá tòg. Right? El a sosodé tòg, nos ta mir'é. Ate ta sosodé 27 di yüli den Kranshi tur hende añ'é ata pa bo gosa dos hende muhé a kasa el a bira legal. Dus e pastornan aki i tambe Sai Flores nos a pas'é a protestá kontra i mi ta gosa di mira e balantia di e dos pastornan aki. Pero ora ku el a yega einan mi ruman Ricardo i Chofi e pregunta ta bira Eigenlijk, ke tal di e otro kos? Paso Génesis dos no simplemente a mustra e matrimonio entre hòmber i muhé, pero tambe el a mustra algu mas den e versíkulonan aki den Génesis dos. Laga nos wak kiko e ta bai. Si nos bai un ratu Génesis dos, anto e pregunta ta yori, kiko mas tin den dje, mi ruman Ricardo? Ki mas bo ta mira den Génesis dos aparte komo institushon, aparte di e matrimonio? Bon, netamente ora nos wak den Génesis dos, huntu ku Dios a stablesé e matrimonio, kual e ta mustra bo ku e hòmber lo bandoná su tata i su mama i lo uni ku su esposa i nan lo bira unu. Nan nos bisa, anto asta ora bo wak kinanan, i nan bo ta wak e parti bunita, ku Dios a stablesé esei nanan, anto nos yam'é matrimonio. Pero aki bo ta mira e di dos instituto, Dios a hasié spesífiko pa no tin duda, kual e ta mustra bo netamente ku Dios a traha e mundu den seis dia i riba e di shete dia el a sosegá, kual i nan bo ta haña e Sabat, e dia di deskanso. Pero manera bo menshoná awor, hopi bia nos ta bringa pa unu, pero e otro nos ta atak'é. Den aki bo ta mira nan, sin ku nos para ketu nos no ta konsistente den tur kos. Den unu nos ke, nan nos bisa, saka spada ku machete i den otro nos ta defendé nos posishon. Ku eigelijk ora bo wak mas leu, e hende den e estado ei ta mesun kos ku e persona. Dikon mi ta bisa asina? Den e sentido, esun ku ta kontra e boluntat di Dios ta bringa pa su matrimonio por bira legal, siendo ku Dios no ta aprob'é, pero bo ta haña awor di e otro banda e pastornan ku ta bringa pa un dia di adorashon pero ku Dios no ta aprobá. Ken bo ta haña ku tur dos pa den bista di Dios ta den mesun kategoria, kual ta rebeldia, bringando kontra loke Dios a pone komo bases, komo bèrdat. Pues esei ta bira importante tambe pa tene kuenta kuné riba e puntonan aki. Anto, eigenlijk un pida Steven, net promé ku bo a drenta den esaki, sin ku nos para ketu, eigenlijk nos mester bai wak den historia. Paso, nan e bisa, e kos ta kuminsá stap pa stap, nada no ta kana yega den un tira kinana. Si bo kon ehèmpel, den lei, bo tin e parti ku un hende por Skohe pa biba huntu. Kual den lei, mi ta ku ehèmpel di Kòrsou, bo por bai huntu, bo ta firma kual nan ta yama e kombibensia. Ben, den un sentido pa lei nan ta huntu pero nan no ta kasá. Pero sin ku bo para ketu fo'i djinana ya ta un desviashon for di loke ta korekto. Anto kiko ta e problema? Dor ku bo ta krea tur e desviashonnan chikitunan i nanan, ora bo yega n'e desviashon aki, e hende por bisa bo, pero dikon bo a permití pa e hendenan biba huntu? Dikon bo a permití ekis kos, siendo nan no ta kasá? Anto den e konteksto ei bo ta mira kon, nan bisa diabel atrobe, stap pa stap ta bin trae kos, anto di mes ora yega na esaki, e ta bisa bo, pero si bo a permití tur eseinan, esaki tambe bo tin ku permitié. So si no ta inhustisia, si no bo no ta deal korektamente den kada kaso. Anto einan bo ta mira kon sin ku bo para ketu, porta ta keda abri tiki tiki pa mas i mas desviashon kontra e matrimonio di Dios por drenta. Dis pida chikitòk mi kier a add on. Juist, tremendo. Dus ora nos mira kinan, um, wanneer nos mira kinan riba pantaya, tur hende lo por mirele. Dus den e mesun capítulo, Jovi, bo tin e mesun capítulo 2, eh? Mi ta mas, mas saca portret di e Bijbel, su página, pa bo mira inanan, den e mesun capítulo bo tin e santo matrimonio entre hombre y muher, den e mesun capítulo ta cuminsa eigenlijk tambe mustrando e Sabat di shete dia. entre Dios i hende. Ke men, bo ta mira dos relashon, relashon entre hende ku hende, relashon entre Dios ku hende. Hopi bunita esaki ta. Pasobra e ta men ku e dies mandamentunan, e ta e dos tabla. Right? E, e, e kuaternan promé ta entre Dios i hende, e otro seisnan riba e di dos tabla ta entre hende ku hende. Anto akinan den Génesis dos e ta sali kuminsá ku e promé parti bo bisa dje tabla, versíkulo un te ku tres, entre Dios i hende i inklusiv den dje bo ta haña e di kuater mandamentu ku ta e Sabat, anto mas adelante bo ta haña e matrimonio entre hòmber i muhé. Dus ki bunita pa mira kon esaki ta keda ripití. Anto e pregunta ta e ora ei, Jovi Ricardo, kon bin e ora ei un hende por lesa e meun kapítulo aki pero tòg skip e promé tres versíkulonan? Esei ta den meun kapítulo. Right? Kon ta skip e promé? E ta e tin balides awe e e di e di kuater mandamentu òf e no ta bálido awe? Esei ta e pregunta awe ku kisas hende ta sintá kuné. Pasobra si mi ninga esei, anto mi tin ku ninga e matrimonio tambe. Dus por ta akaso Joe of Ricardo ta pasobra hende nan a ninga e promé, ta p'esei tin un rechaso den di dos? Ki nos ta pensa? Sí, na mi bisa, Steven, en berdad, um, segun ku bo ta papia, na mi bisa bo ta mira un unidat perfectamente den esaki. Enton, na mi bisa, um, um, mi no ke usa e palabra pa kausalidat, pero bo ta mira net den kreashon kon Dios a traha di seis dia ku di shete dia. Bo ta haña riba seis dia el a traha ser humano, el a instituí matrimonio tambe. Di shete dia ta bisa bo, Dios a krea un dia, kual ta lokual netamente bo a menshoná ta Sabat. Anto, nan a bisa e tin algu hopi importante den den tur esaki. Nan a bisa e stapnan ku mi ta mira kon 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 e enemigu ta draai esaki bèk. Anto, mi ta duna un ehèmpel masha simpel. Si nos wak por ehèmpel den e buki di Ezekiel 20 versíkulo 12, ok? Beibel ta menshoná den Ezekiel 20 versíkulo 12, ta bisa bo ku Dios ta um, Dios ta esun ku ta òf Sabat ta e señal ku Dios ta santifiká nos. Ok, ke men den Sabat nos por mira santifikashon. Kual santifikashon ta? E apartá for di loke ta malu i ankrá den loke ta bon. Òf otro palabra mas simpel, E proseso di hasi algu santu òf hasié bon, òf e proseso p'e kos ta bon. Ok? Otro ke manda duna diferente definishon. Awor si nos kue informashon aki bèk, nos bai den den Génesis, bo wak Dios a krea ser humano. Ok? Den e ora Dios a krea ser humano, e ta bisa Dios a krea ser humano segun su imágen, segun su semehansa. Enton kiko e ser humano mester hasi? Nan mester a someté atrobe. Of no, e ta bisa bo tur kos ku nan ku Dios a krea, tur kos ku tin den mundu, mester a someté na dje. Anto ora e someté na dje ta nifiká e ta someté na e imágen ku e hende a risibí di Dios, kual ta ta e karakter di dje. Awor, wak kon awor, nan a bisa kon bo ta mira e kambio ku a bini, pa nos por mira kon esun ta hiba n'e otro. Oke? Si bo wak un ratu, ora bo kue e e ser humano un ratu, Ora bon, Dios a bisa kiko mester tin. Hòmber i muhé ta bisa bo, Bai multipliká. Kiko e ta bisa? Ora bon, Sabat ta kiko señal di ku e hende ta, òf nan bisa señal di santifikashon, kual ta nifiká e hende den un estado santu, un estado puru i bon. Kiko, ora bon, e enemigu ke destruí tur kos, ke men loke ta bon e ke hasié malu. Awor pa bo nos por wak kon bo ta kana yega n'esun kana bai n'e otro. Kiko e tin un guas awor? E ta mustra bo no, e ta bisa bo si mi por kambia e lokual netamente ta mustra sanktifikashon, e ora ei ki mi a hasi? M'a m'a benta e kos abou, m'a benta e lei di Dios abou, anto m'a stablesé mi propio lei. Anto kiko bo ta wak a tuma lugar ora ei? Bo ta wak e ora ei den e akshon pa nos kana yega na hasi matrimonio di mesun sekso komo algu real, algu bon? Kiko bo ta haña ora nos a basha abou, netamente lokual a menshoná un ratu pasá, bai multipliká, nos bisa Dios, no multipliká, no mester di nada, kual ta señal di kiko? Señal di no santifikashon. Anto di ki bo ta mira e señal di no santifikashon ta señal di ken? Di diabel. Ken bo ta mira ora ku bo tin dos, na mi yama un ratu, mi ta usa ratu e palabra dos dios, eh, Steven ku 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 Ricardo. Mi ta usa e palabra dos dios, pero ta un dios so tin, pa nos keda kòrda, pero mi ta. pa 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 nos por komprondé. Bo tin un Dios ku ta pretendé di ta Dios, kua ta su señal? Su señal ta no sanktifikashon, ku ta nifiká impuresa, piká, maldat. Esei ta su señal. Kiko e tin ku hasi? E tin ku kue señal ei pa e por wòrdu mustrá den hende. Kua ta e evidensia ku nos por wak den hende ku tabata Dios? Sanktifikashon. E hende atrobe uniendo ku un hòmber i un muhé, hasiendo loke ta bon, bayendo multipliká. Ke enemigo a hasi? Drenta den no. Nos ta bai kontrali. Anto kiko ta bai ta e resultado? Bo ta mira eenmaal e ora ei ku bo a basha esun abou, ku bo ta mustrando e ora ei no, no tin e e e e matrimonio nobo aki ta un matrimonio ku ta reflehá nos santidat, nos santifikashon. Kiko ta bai kiko ta bai reflehá òf kiko ta bai halsa? E ta bai halsa awor un Dios no santifikador ku ta hiba e ora ei na mesun kos ku bo tin e Dios di Sabat, kual nos ta mas bisa awor den Ezekiel 20 versíkulo 12 ku ta mustra ku Sabat ta e señal ku Dios ta santifiká, e ta bai instituí awor un dia kontrario di Sabat ku ta mustra kiko? E Dios ku no ta santifiká, e Dios ku ta hiba hende na piká ken bo ta mira, nan bisa den un, nan bisa den un otro un otro perspektiva, mihó bisa, bo ta mira kon esakinan ta hiba na e otro. Anto kon ku nos ta bai kana mira mundu bayendo awor pa basha e lei di Dios abou kompletamente, kual ta demostrá ken Dios ta. Anto kiko Dios ke hasi pa nos? Ke si bo por basha Dios abou ku bo por ta mustra ora no tin viktoria pa nos, Steven. Ja. Ricardo. Paso santifikashon ta nifiká ku bo ta sali viktorioso, bo a sali santu, bo a sali bon, bo a logra stòp di hasi loke ta malu i hasi loke ta bon. Pero si bo bash'é abou, nos ta bisando no, maldat a gana bondat. Te kos ei, einan nos ta biba. Anto einan nan ora ei, e dia ta bai wòrdu alsá Komo muestra, manera den Eden, seis dia, e dia falsu ta bai wòrdu alsá, esaki ta e dia. Anto ora bo als'é, ta e dios falsu bo ta alsa, kual ta e enemigu di nos alma. Juist. Ke men tin un, tin un asina yamá un atake e ora ei riba e e mandamentunan di Dios. Direktamente, direktamente. Pero hopi di nos no ta mir'é, hè, ke men di atrobe diferente perspektiva ku bo por wak e mesun kos aki. Pero esaki ta den un área ku asta komo hopi kristiannan a troba. Hopi kristiannan ta mira Sabat komo no, ta un lei ku a a a kaduká, un lei ku a vense, ta òf tin ta bisa ta pa hudiunan, òf tin ta mustra ku ta Hesus ta e Sabat. Anto di mes ta kue ori, Beibel ta papia por ehèmpel di un Sabat di fiestanan, anto e Sabat di fiesta bèrdat n'e krus, el a wòrdu klabá n'e krus, anto di kende ta bisa no, no tin Sabat mas. Pero lubidando ku Dios e Sabat di shete dia a instruí ta dos sabat diferente for di otro, pero ku tin un unidat perfekto ku otro sí. Juist, juist. Ke men di, mesun ku Dios a instituí e matrimonio for di prinsipio, manera el a bisa den Mateo 19, te mesun ku el a instituí tambe e sabat for di prinsipio. Dus, awor e pregunta ta, e hende ta bisa sí, ma e bo a bisa hoy, Chofi, sí, e hende ta bisa oke, ta klabá na krus, keseinan, pero si mi protestá awo, Kontra matrimonio di mesun sekso, pasobra Beibel ta bis'é i e ta den prinsipio. Anto, un parti hopi importante ta, matrimonio a wòrdu instituí promé ku piká drenta. Korekto. Right? Dus mesun kos ora bo lesa. Sabat tambe. Ja, i sabat tambe, promé ku piká drenta. Dus, si no tin kambio den e matrimonio, ta nifiká yori no tin kambio den e sabat tampoko. Wak kiko e Palabra di Dios ta bisa. Enton ora bo habri bo Beibel, ne, wak, e ta, e ta e di dos, ya, ora bo habri bo Beibel, e di tres pagina, no, di dos, ok, bo tin e Beibel Santu, por ehempel, bo ta biele e di dos pagina, of e pagina na reks, mene nos tin e riba pantaya, e ta bisa un promesa bíbliko. Kiko e promesa ta? Isaías 48, Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Awor, imaginá bo, Ricardo Chofi, kon Dios a inspirá e hendenan ku a tradusí Beibel pa pone e vèrs aki, e promé vèrs ku bo ta dal den dje, den bo Beibel. E promé vèrs, sin drenta den Génesis, Numbernan, Deuteronomio, sin drenta den nan, bo ta habri bo Beibel, dal den Isaías 48. Kiko e ta nifiká? Ku e Palabra di Dios ta manera ta. Sí i amèn. E no por kambia. Dus, matrimonio no por kambia, kon ku bo bòlt'e, i e di shete dia no por kambia bira e promé dia nunka hamas. Ki Dios ta bisa nos den Deuteronomio kuater dos? No añadí na e palabra ku mi ta ordená boso, nin kita for di dje, pa boso warda e mandamentunan di Señor boso Dios ku mi ta ordená boso awe. E ta bisa den Santiago un diesshete, e parti di na hel abou, e ta bisa serka kende no tin variashon ni sombra di kambio. Ke men di awe, unda esei por a sali anto ku a bin un kambio den e matrimonio? Ok, apesar ku tin hende ta protestá kontra, pero awor ke tal dje sabat? E tambe mester un protesta? Pa hende bin bei ku hey, e di shete dia tambe a wòrdu kambiá? Ki boso ta pensa? Promé nos avansá i yega n'e parti final. Ki boso ta pensa? No, netamente, mirando e parti. Mi ke dici ku un versíkulo, Steven, mi ta kere tòg ta hopi krusial pa nos por lese. Den Isaías 33, versíkulo 22. Netamente manera nos ruman Mateo a bisa awor ei, over di un Dios berdadero i un Dios falsu. Anto, ora nos wak hinanan, di dikon mi ta di stoke, e ta bisa nos hinan pasobra Señor ta nos Hues, Señor ta nos Dunadó di Lei, Señor ta nos Lei, Señor ta nos Rei, E lo salba nos. Bo un hende ta puntra dikon e versíkulo aki? Si bo para ketu riba dje, si bo wak e klaramente mustra pa Dios por ta Dios, e ta bira Dios a base di su leinan i su pensamentunan ku el a duna su humanidat. Ta a base di eseinan e hende ta bai sa ku e ta sirbiendo Dios berdaderamente. P'esei bo ta haña kada dios falsu, manera bo menshoná awe potrèt di e Olimpiada, bo tin e dios olímpikonan, kada un di nan Netamente tin nan leinan, nan konseptonan, nan formanan ku bo ta duna nan adorashon. Anto mes ku bo ta mira ora e Dios berdadero tambe tin su leinan, su pensamentonan, su konseptonan kual lo hiba nos mente na dje. Anto i nan bo ta bai mira e diferensha kual unu ta bai kana hiba na otro. So nan e bisa asina aki, sin ku bo para ketu, si e hende Basha e promé instituto abou, kual ta e dia di adorashon, tardi òf trempan e ta bai aseptá e matrimonio ku ta desviá aki. Tardi òf trempan e lo bai mir'é komo algu bon. Anto p'esei bo ta mira nan dos ta kana huntu. Anto ta bira importante pa nos te den dia djawe, kual tur tin lèsnan pa siña nos enkuanto di e evangelio. Si bo kita un, bo ta pèrdè un pida di evangelio. Entonces si ta bira importante pa nos cada uno a disi prechi ki mi kier add on. Tambe eigenlijk e ora ei den e matrimonio ku ta santu, e ora ei Dios a stablesé asta tambe e dia santu ku por tin un efekto positivo òf tin un efekto positivo laña pone asina den hogar tambe. E men Dios ta un Dios kompleto. Nos mira aki nan Génesis dos unu, nos por les'é, e ta bisa bo, versíkulo dos, I riba e di shete dia Dios a kaba ku su trabou ku el a hasi, riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i a santifik'é, pasobra e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. Ki prinsipio mas nos ta mira akinan? Ke men, sí. Bo sa, Steven, nan bisa. I nan bo ta mira atrobe konsepto, tradishonnan. Nan a bisa hopi di nos, bo puntra òf bo puntra un hende enkuanto di sabat, e bisa bai no, e koi ta pa atventistanan òf pa hudiunan, generalmente. Pero sin nos para ketu nos a bin ta sigui un tradishon òf un konsepto ku nos a tende, pero nos mes no a yega di studi'el pa nos mes. Nos mes no a yega di hasi orashon pidi Señor. Kiko e kos aki ta? Bèrdat e ta asina si òf no? Anto nan e bisa e konsepto, nan e bisa anto asta esnan, nan e bisa e gruponan ku ta wardadó di sabatnan tambe, asta den gran mayoria di nan no tin e konsepto korekto enkuanto di sabat. Dikon nos ta wak solamente sabat komo, ah oke, Djabièrnè despues ku ora sol lo ba, an e ora nos tin ku bini huntu, kanta, bai iglesia siguiente dia mainta, despues sosegá òf tin ta reuní. Esei nos ta wak solamente komo ta e konsi, pero nos no ta mira kiko ta e propósito di Sabat. No nan bisa, ta kuminsá menshoná promé punto unu. Si bo wak. E ta bisa despues ku Dios a traha tur kos ku el a hasi sosegá. Awor, Beibel ta bisa nos Dios no ta drumi, Dios no ta kansa. Ke mende, e sosiego ei tin un otro nifikashon pa nos por komprondé. Ora bo wak ki ora un hende por ta den un estado di sosiego òf un estado di pas, ora tur kos ta kana bon, tur kos ta kana segun regla. Ke en ku otro palabra e ta mustra bo den loke Dios a krea, tur lokual Dios a pone huntu, E Sabat ku el a, ku e ta bisa bo ku el a sosegá, el a santifiká, tabata ta evidensia ku tur kos ta den kòntròl i tur kos ta kana perfekto. Pasobra dor ku tur kos, ora bo wak e bestia, leon tabata kana banda di pushi, e tiger tabata kana banda di e e e e kua ta e bestianan? Krokodel, kualke un nos por menshoná. Ken, pero bo ta mira no tabata tin problema den nan ku nan. Nan no tabata ataká otro. Kiko si tabata ilustrá? Evidensia di ta den un Sabat. Ke men asta e bestianan, asta naturalesa tabata den un estado di deskanso. No tabata tin un guera pa ami ta promé, ami por gana e otro, ami por destruí. No ta tin e kos ei. Pero asina ku hende a skohe pa un otro un gobernador, cual ta Satanas, kico bo ta mira bini? Guera. Ken bo a mira mesora descanso a cambia bira den, den nan bisa opuesto di descanso ta, ablief? Sorry? Trabou. Angustia. Angustia, trabou. Con pa mi sobrevivi? Anto eynan bo ta mira mundo a keda den estado cada hende hasta nan tin un ley wet van de sterkste ku nan a ku tin e konsepto ei ku kada hende tin ku purba abo tin ku hasi bo best pa bo por survive ken den un survival mode nos ta pero siendo prome no ta tin esei ken bo ta mira dikon pa motiba atrobe di e sabat anto einan bo ta bai mira si bo kuminsa mira e sabat ku e otro un bista aki bo ta bai kuminsa mira ku den sabat eigelijk Dios ke siña nos algu ki ta un di e lèsnan ku Dios ke siña nos ku E ta kapas, ounke kon bo situashon ta, pa duna bo pas den kualke situashon ku bo ta, pa bo bida por ta un bida di deskanso ongeacht kiko tin alrededor di bo. Pero kon ta siña bo atrobe Dios un Dios práktiko. P'e por siña bo e proseso mental, E ta siña bo den práktika. Anto kon E ta siña bo den práktika? E ta bisa bo, Pone tur bo kosnan un banda pa bo por tin deskanso mental. Ki bo tin ku hasi? Bo tin ku pone bo preokupashonnan tambe un banda, ken bo ta mira paralèl, pero ora bo bo ninga bo ta pèrdè tur e bendishonnan aki. Bo ta bai pèrdè ku asta e ora ei bo ta menshoná Kristu, bo ta menshoná Dios, pero komo kristian bo ta preokupá tur kaminda. Tur kaminda bo ta bringa, bo ta konsumí, bo ta bo ta rabia, bo ta fada. Pero sin ku bo para ketu, ningando deskanso, ningando Sabat, Bo ta pèrdè e proseso ku Dios ke siña nos diariamente. Kual ora bo wak e Sabat spiritual ku nos mester den kada dia? Kada dia di nobo bo mester den un Shabat, kual ta pas mental. Pa bo tin pas mental, bo mester den estado di kiko? Santifikashon, ku ta nifiká atrobe apartá for di malu, ke men ku ta nifiká den mi mente, mi karga, mi preokupashon, mi mester pone un banda. Pa ken mi tin ku pone un banda? Pa ken? Pa Cristo, Mateo 11, 28 te ku 30 bisa bo, Entregá mi bo karganan, pa mi duna bo kiko? Deskanso, Shabat. Ke men, tur kos bo ta mira ta bai kana drenta perfektamente. Pero si nos ninga, si nos bisa, No, esaki no mester mas, esaki no, manera tantu Ricardo komo Steven a menshoná, bo ta bai wak kon nos ta bai karga konsekuensia di nos desishon. Dor di ninga esun ku ke duna nos deskanso, esun ku ke duna nos pas. Tremendo, tremendo e parti aki ta. Dus nos ta mira mi ruman kon. Sí, sí, dale bai. Mi dici cu e netamente e parti cu Chofi a agrega. Anto, ora bo para ketu, como cristiannan, como wardadornan di Sabat, bo ta mira den tur dos institucion, hopi bia nos ta duna mal testimonio. Ten tantu den e Sabat, en bes e ta un goso, e ta un dia bèrdat, kamin mi por mira kon Dios ta hiba tur mi karganan, e ta un dia di karga. Tantu den matrimonio, ku Dios a bisa e ta un algu bendishoná, kamin Dios a uni e hòmber ku e muhé, nos testimonionan ku nos ta duna na otro ta ku e kos ei no ta bèrdat. Kòmènt, ki bo ta mira e realidat promé ku nos para na e par ketu di e par di mundu? Komo yunan di Dios, komo embahadornan, nos mes ta duna testimonio n'e mundu ku loke Dios a instituí ta mentira. Ken i nan bo ta bai mira atrobe ku no ta e mundu solamente ta kulpabel, pero kon diabel a yega na gaña e yunan di Dios primeramente pa nan por duna testimonio na otro. Anto, bo a hasi un pregunta anteriormente, kon un hende por lesa Génesis dos anto tòg bai pèsa esaki? Anto, nèt ora bo a menshoná mi a kòrda riba Daniel nuebe, kual atrobe ta e profesia di e Mesias. Si bo kohe ehèmpel ei, e pueblo hudiu Siendo studiosonan a bai p'ese porshon ku tabata papia di e sufrimentu di e Mesias, kualke mester a wòrdu kòrtá kitá na mitar di e siman. Pa bo mira atrobe, lesando Beibel no ta nifiká garantia ku hende no ta bai mir'é, pero p'esei Beibel ta mustra nos, nos mester di yudansa pa nos por yega na komprondé, aseptá tur loke Dios ke. Anto ku un diabel a siega nan mente, Meskos ku el a siega mente di e otronan pa nan no mira e bèrdat. Anto ku Dios por yuda nos kada unu pa nos bida por dunando testimonio, tantu di matrimonio ku mester ta un bendishon, pero tambe di e Sabat ku mester ta un goso. Pa esnan rondó i bo por mira ku berdaderamente tin bendishon den sigui e kaminda di Dios. So si no nan ta haña e testimonio, en ta bai kai fu shelu, ta nos tin ku bai ta dunando na nan. Manera Mateo bintikuater ta mustra, ku e evangelio tin ku wòrdu prediká komo un testimonio pa e fin por yega. Fen di spirit chikitòk mi kier a add on, pa nos tambe por mir'é ku nos tambe tin un parti den e resultado ku nos ta mirando rònt. Juist, tremendo. Dus, akinan nos ta mira ei riba pantaya, e ta bisa ku e matrimonio i e sabado tin nan origen, ok, fo'i di prinsipio, nos a mira e parti kòrá, ok, riba riba screen di highlight, e ta bisa bo e institushonnan aki tweeling ta a wòrdu hasi pa e gloria di Dios i pa e benefisio di ser humano. Ke men di atrobe e matrimonio entre homber i muhé ta pa benefisio, pa felisidat, manera bo a menshoná bo tambe Ricardo, pa e goso, pa e ser humano por tin goso. Mesun kos tambe e Sabat di e mesun forma, dus awe manera Chusom tambe a splikel duidelijk ku hende ta. Bo bai bek n'e sita promé tòg? Sí? Ok. Sí, mi kere tòg e sita aki ta hopi importante. Si bo a e regel ku bo a marka kòrda, e ta mustra un Anto i nan ta e parti ku komo ser humano su su den sa e institushonnan aki ta p'e gloria di Dios i e benefisio di humanidat. Anto si nos kòrda den e konteksto i nanan, kual atrobe el a wòrdu kreá den hòfi di Eden ku e propósito pa hiba nos mas serka di Dios, pero despues di hòfi di Eden kual ser humano a kai den piká, E ta bai tin trabounan kual ta pa hiba nos na santifikashon, kual ta transformashon di karakter. Anto ki bo ta mira nan e ora ei? E ser humano mester puntra, Kiko Dios tin ku bai usa pa desaroyá mi karakter? Kual ta prueba? Anto ora e hende ku drenta e matrimonio ta mira adelantá, Hepa, den e matrimonio aki ta bai tin prueba pa desaroyo di mi karakter. Anto i nan ta mira e benefisio, pero dor ku nos konsepto humanamente di benefisio atrobe ta pa risibí, no pa prueba. Anto ora mi drenta e matrimonio ku tin prueba, mi ta mira, no, a koki por ta benefisio pa mi. Anto den e konteksto ta mira kon e ser humano ta kai den un otro trampa, anto ora ta bisa e koki no ta bon, mihó divorsiá noma, anto despues ta bini otro mentira, nan a bisa ku a kuminsá krese den e kaminata kristian, kual awor ki ta wòrdu bisá ku e hendenan ei tambe stima otro. Kual no solamente hende mundu ta bisande, pero ora bo puntra e kristiannan mes, Bo ta kere ku e hendenan ei stima otro? Nan ta duda pa kontestá. Kual eigentlik den nan mente nan ta bisando, Ata nan ta felis, nan ta kontentu, nan ta bai bon bon ku otro. Pero siendo ta un engaño. To dice pida chikito riba e parte cu ba lesi nan. Lesi nan ta. Juist, juist. Abo pa nos speed up un tiki pa nos por cana yega na final. Mi ta kere ta bon pa nos pone e final touch nan tambe. Alright, dus nos a mira awor aki tanto e matrimonio y no solamente matrimonio ta bou di atake, pero tambe e Sabat di shete dia cu Dios a pone prome cu pica y es mas, Promé ku ta tin hudiu. Right? So nos a kòrda Israel a bini ki ora Israel a bini, nos a kòrda, nos a studi'el tambe den Génesis. Ok, bo ta mira kaminda Jakòb su nòmber a kambia bira Israel, despues ta tin su su e tribunan tambe, su yunan tambe, diesdosnan. Dus bo ta mira tur despues ei a bin tur esei. Dus, mesun kos ku matrimonio no ta mará na Israel, sino e ta tei fo'i prinsipio, mesun kos tambe e Sabat no ta mará na Israel òf sklabitut, sino e ta tei for di prinsipio. Dios ke kon rekordá nos. P'esei el a bisa den e promé, e di kuater mandamentu pa rekordá e Sabat. Dikon rekordá? Pasobra e tabata eksistí kaba. Right? I awe ta bisa no wak. Riba pantaya nos ta mir'é. E ta bisa Dios ta santu. Ok? Promé Pedro un dieseis. Génesis un 27, 28 ta mustra nos matrimonio ta santu. Ok? Despues bo ta haña bo e Sabat santu. Tambe Génesis dos versíkulo unu. Right? I versíkulo dos mustra bo ku e Sabat tambe ta santu i chèri riba e bolo e dies mandamentu segun Romanos shete diesdos ta kiko? Santu, hustu i bon. Bo wak? Dus, ta un Dios santu a traha su lei santu, a traha tur kos santu apartá pa un propósito speshal. E matrimonio tin su propósito speshal den mundu, e, e, e dies mandamentu, e Sabat tambe, segun Génesis dos, un te ku tres, tur tin nan propósito. Oké, dus Dios a bendishoná e unidat aki, e Sabat i tambe e matrimonio. Ki bunita esaki ta, mi rumannan, ora ku nos por mira esaki. Ok, di kon of kon bin. Ok, pero esei nos touch nan kualke otro bia. Na mi skep esakinan. Ok, so nos ta mira ke tempu ta primi perta. Nos ta pasa nan tambe. I ora nos ta wak riba pantaya aki wak e original te na links i wak riba pantaya abominashon, abominashon i mas abominashon. Hopi kos straño tin den e mundu aki. Wak esaki, mi ruman Ricardo Echofi ta bisa, Why would a woman marry her dog? Dus hende ta hasta kasa ku kachó. Inkreibel. Ke men di e kòba asina baho ku hende ta kasa hasta ku bestia. Anto einanan, einanan Steven, tambe Ricardo, nan a bisa einanan nos ta mira kon ver. Kiko lo bay bisa e hende ki? Si hende ki por ehempel ora e muri ke laga tur kos pa su kachó, kon bo ta bay strobele? So bo ta bisando e hende ku si bo bis'é ku no por, nan ta wak ku kiko? Bo ta bezig ta kitando e su libertat. Bo ta bezig ta bringando kontra e hende. Hende tambe tin mesun derechi ke otro. Asina bo ta kana yega, makina bo ta bai yega awor ku un hòmber ku un mucha, por ta un mucha di sinku aña òf di seis, shete aña, ku ke kasa ku e hòmber. Kon bo ta bai bisa nan no por? Anto einan bo ta bai mira, eimal bo habri porta, tur e kosnan aki bo ta bai haña ta bai bini, anto ke ta bai krea? Un kaos. Anto einan bo ta bai otro bisa, no, no, esei si no. Pero dikon esei si no? Pasobra e no ta konforme bo konsepto bo ta bisa esei si no. Si bo permití esun bo tin ku permití tur. Tur, juist. Anto i nan bo ta bai mira ku nan mi bisa tin un versíkulo den mi sa ku Ricardo por yuda mi ku esun den Jeremias kapítulo dos ke ta bisa bo no e piká di nos mes ta lokual ta bai Mi ta kòrda kon presis ta bis'é for di mi kabes. E ta bai koregí bo. Nos piká mes ta bai koregí nos. Si bo por lesa e pa nos hopi bon, Ricardo. Jeremias dos versíkulo diesnuebe, dos diesnuebe. E ta bisa nos, Bo mes maldat lo koregí bo, i bo apostasia lo reprondé bo. Sabi anto i mira ku ta algu malu i amargo ku bo a bandoná Señor bo Dios i ku bo no tin temor pa mi, e Señor Dios di ehérsito ta deklará. Sí, korekto. Nan bisa, den e forma ideal, lo ta hopi bon ku si nos pikánan yega na koregí nos. Ku ta nifiká, pa mi por wòrdu koregí ta nifiká mi tin ku yega na rekonosé E kos ku mi ta hasi ta asina malu, askeroso, anto mi tin ku bandon'é. Pero atrobe, si mi no ke bandon'é, ta nifiká ku e pikánan di mi ta lokual ta bai kousa mi destrukshon, ta kousa mi desolashon, lokual netamente robe wak Beibel ta papia di dje. Dus segun ku nos ta kanando yegando na final di e programa awe, bo ta wak ku por ehèmpel Beibel ta menshoná den Daniel nuebe, Ne ultimo versikulo, mi no ta kòrda ku ta versikulo bintisinko, e ta bisa bo, Riba ala di, di, Abominashon. Riba ala di abominashon ta wòrdu un poné. Ke ta bisa bo, bo tin un ala, tin un abo, e ta bisa bo tin unu ku ta bai bini riba dje, ku ta lokual ta bai kousa destrukshon. Anto riba bo bai wak, nos wak awor aki. Nos tin un abominashon. Nos ta papia awor di e institushonnan gemelo òf ohochi. Ora bo wak kiko a wòrdu hasi, un abominashon a wòrdu poné. Si nan ta ohochi, kiko ta nifiká? Un ta, ami so ta keda akinan tòg? Dos ruman ohochi òf dos ruman ohochi? Huntu nan ta. Ta huntu nan ta. Ke men outomátikamente esun tambe ta bai bini riba dje. Kiko ta bisa nos ta resultado? Ora e ohochi bini òf e otro ruman bini, kual den konteksto ku nos ta piensa di Sabat, e dia di deskanso, ku netamente diabel ke mustra ku no, ta ami ta e Dios no sanktifikador, e Dios di maldat. Te ku e ta bisando nos, pero nos ta di par'é. Pasobra den evidensia ku nos ta mira ta maldat. Wak nos mundu, shonnan. Nos tin ku papia hopi maldat tras di maldat. Nos por pensa ku e mundu aki ta mundu di un Dios di hustisia? No, tòg kualke hende ta mir'é. Tur evidensia nos tin. Anto bo ta wak e ora ei kon den e akshon ku a wòrdu hasi ta bai kana yega kaminda hinter mundu ta bai pidi pa un deskanso, un dia falsu. Ku ki propósito? Pa e dia ei por restourá tur kos, pa nos por yega na pas. Anto enanan Bijbel ta mustra nos destrukshon ta bai bini. Anto na ingles ta bisa sudden destruction will follow. Anto Dios ke yuda nos pa esnan ku kue ainda wòrdu skapá pa nan por skapa atraves di sanger di Kristu Hesus. Juist, juist. Tremendo. Tremendo. Es manera Salomon ta bisa den Eclesiastes unu nuebe, e ta bisa loke tabata ta, lo ta, i loke a wòrdu si, ta loke lo wòrdu si, asina no tin nada nobo bou di sol. Dus mesun kos ku a sosodé, nos por resé den Levítiko tambe, hende ku bestia, hende muhé ku bestia, kiko tur, ta asina e ta bai bolbe, asina e ta bai sigui. Anto, pa nos por, ya, nos a bisa hopi bien ku nos ta bai yega den parti final, pero nos ta bai yeg'é awor sí, pasobra aki nan ora nos wak bon, Riba riba pantaya bo ta mira riba ki dia e matrimonio aki a tuma lugá? 27 di juli. Anto ki dia 27 di juli a kai? Riba un sabat di Señor. Imagina bo. Pues e esaki ta un atake kibrando e di kuater mandamentu, e ta bisa kinan di e kual ta e di dos institushon promé ku piká duná na Adam i Eva den Eden i tambe un atake riba e promé institushon promé ku piká duná na Eden kual ta matrimonio. Ku men figurá bo riba e Sabat un matrimonio robes. Ke men di diabel ta mustrando Señor ku tene kita mi ta rula kinan keda bo trankil e mundu aki ta di mi pero awe Dios ta bisa el a bin pa e malunan el a bin pa reskata hende el a bin pa hasi koutivonan tambe liber pa pa proklama libertat ke men awe nos ta katibu pero awe Dios ke pa nos ta katibu di dje i no di piká. Pasobra al finalmente Dios ta bay salba nos, right? Pero si nos keda mará n'e mundu i su deseonan, finalmente loke ta warda nos ta destrukshon. Dus asina ta, mi rumannan stimá, hopi kon nos por papia, hopi kon nos por mustra. Nos ta mira kinan henter un asuntu, kualke dia Chofi, Ricardo, mi ta kere nos lo touch e e e Laudato Si tambe. Paso, den dje tambe nos ta mira un sabat falsu menshoná ei den. Ta bon pa nos bai tòchi, pasobra men koke matrimonio falsu ta wòrdu menshoná. Den e Laudato Si tambe ta menshoná un sabat falsu. Sí, anto, e hermano Steven, nan a bisa tambe Ricardo, bo ta wak ora ei kon, nan a bisa, bo a lesa Eclesiastes uno nuebe, bo ta mira kon e enemigu ta purba Tur lokual ku Dios ta hasi ta purba imitá Dios. Nos tin ku tene esei na kuenta. Bo a kambia matrimonio kon e mester ta. Kiko ta bin ku bon? Dios ta stel e matrimonio manera e mester ta. Kiko a sigui? Deskanso. E deskanso ta pa e konservá e e lokual ku el a krea, pa e kos por keda kana den e forma ei. Kiko nos ta pensa ku ta bai ta di otro manda? Ke men algu nobo a bini, Kiko tin ku bini? E tin ku bini. E ta bai bini. Ke meni, keda kòrda e dia aki. E dia ku bo wak aki, graba e pida aki, e dia ta bai yega ku mundu ta bai. Anto poko a poko e ta bai kanando kaba, he. Ke meni, pa nos no pensa ku ta awor. Mundu ta bai ta pidiendo pa un dia di deskanso, kual no ta e berdadero Sabat di Dios. Anto ku ta bai hiba nos atrobe for di Dios. Pero, nan a bisa e parti bunita, anto mi ta kere ta un speransa. Nan a bisa tantu pa Esnan di men di mesun sekso òf no mesun sekso, nan e bisa. Usando e Sabat mes, mi ke duna ehèmpel aki. Anto, e parti bunita ta, kualkier, kualkier sea bo realidat, kualkier sea bo situashon ku bo por ta den, Dios ta duna nos un promesa. Anto e promesa ta ku si abo skohe awe pa duna Dios bo karga, anto bo karga ta kiko? Bo difikultat, bo problema, bo sintimentu, e kos ku bo ta sinti pa e mucha muhé ei siendo bo ta un mucha muhé, e kos ku bo ta sinti pa tal hende hòmber siendo bo ta un hende hòmber, e kos ku bo ta sinti pa un bestia siendo ku bo ta mira ku un bestia ku hende no ta pa uni ku otro. E kos ei ta bo karga, e kos ei ta un problema. Si bo keda bringa kuné riba bo propio forsa pa bo skapa di dje, No ta make. bo no ta bai make. E ta bai bira un problema mas grandi pa bo. Bo ta bai kai den depreshon, bo ta bai pèrdè speransa. Anto pa bo por ses na insa, pa bo sinti bo bon, ki bo ta bai purba hasi? Kambia e lei, kambia e forma di pensa kual mundu ta hasiendo pa por ses e lokual ta ta bringa den e mente di hende. Bo tin bai keda kòrda bo mes, no, Maske mi ta un muhé, ta ok pa mi stima un muhé, ta ok pa mi wòrdu gustá i tene relashon ku un. Maske tur kos rònt di bo ta kontrali. Anto e kos di Dios ke pa bo dun'El. Si bo hasiel awe, mi ta sigurá bo Dios lo bai duna bo deskanso. Dikon? E ta bisa bo, Dun'é bo karga, anto e ta duna bo kiko? Di su karga. Anto ke ta bisa bo? Su karga ta kiko? Suave. Su karga ta lihe. E ta bai duna bo atrobe pa nos komprondé E ta bai duna bo, añadí na bo, pensamentunan ku ta konforme su boluntat. Kual promé pensamentu ta? Kiko? Un ehèmpel, si ta un hende muhé ta bo ta gusta otro muhé bisa bo, No, hòmber ta pa abo. Anto di ki bo tin ku hasi? Si bo kere esei, bo tin ku pidi Dios yuda bo pa bo kere esei. Segundamente, ki bo tin ku hasi? Bo tin ku bai pidi Dios awor krea den bo e e e deseo pa bo por stima, pa bo por gusta E ser hende hòmber, pa bo por yega na entregá bo mes kompletamente na e ser hende hòmber ku, nan a bisa naturalmente, ku Dios pone pa bo, ke men ku ta konforme Dios su boluntat. So, no ta, no ta gewoon yega habri afó ta, no ta esei ta lokual nos ta siña, pero pa nos por komprendé e stapnan, ke men pa bo pidi Dios yuda bo pa kambia e sintimentu straño ku bo tin pa hende muhé, Pa bo por hañ'é pende hòmber, e sekso opuesto, e sekso ku ta pa bo. Anto pa Dios por yuda bo kiko? Kambia e mentalidat, kambia e emoshonnan ku bo tin ku ta ku ta trèk pa hende muhé, pa e bai pa hende hòmber. Anto einan bo ta bai mira atrobe, dor di entregá i dor di pidi, atraves di yudansa Spiritu Santu, Dios ta bai kapasitá bo, e ta bai yuda bo pa bo por yega na un transformashon. Den mesun kos aki, Nos por hantere pa kualke kos ku kualke hende tin, sea ku abo ta ladron, bo ta atrakadó, bo ta bo ta mujeriego, òf esun hende muhé ku tin sinku hende hòmber òf dies hende hòmber, whatever bo problema ta, bo ta gañadó, bo por bo por bo gusta redu, tur kaminda bo ke tei bo ke tende pa bo sigui plama, kualker sea ke ta, seka Hesus, bo entreg'é. E ta bai duna bo un deskanso. Amen. Kual Beibel ta bisa, Tur ku ta kansá i kargá, bini serka mi, i ami lo duna bo deskanso. Enton, deskanso ta kiko atrobe? Sabat. Amen. Anto e kos di Dios ke duna abo i ami awe. Tremendo, tremendo mi ruman Chofi. No tin mas kla ku di dia. Anto, ora nos mir'el, Daniel shete bintisinko, e ta bisa nos ku Dios a atvertí nos ku e lo papia kontra e Altísimo, den otro palabra, lo e stablesé leinan ku ta bai kontra di Dios, leinan ku ta bai kontra e ser humano, right? E ta bisa lo e purba hasi kambio den tempu i den lei. Ke men, Dios ta musando nos ku tin un sistema, e ta operando i e ta hasiendo esaki den nos bista, ke ta kambia e tempu, kambia e lei, el a kambia e matrimonio, e ta kambia e di shete dia, dus e ta kambiando tur loke Dios a pone pa ami i abo por ta felis. Dus esaki ta hopi serio mi rumannan stimá, ora nos wak riba pantaya, ok, bo ta mira tur esaki, mi tin ku skip na un tiki, Awor mira, tur e e e mandamentu falsu aki, Dios ke pa nos perseverá komo su yunan pa kana den e stapnan korekto. Ok, anto nos ta bai kana yega na final, e ta bisa nos den Isaías ocho dieseis, Mare testimonio, ok, seya e lei entre mi disipelnan. Ke men Dios awe ke seya su mandamentu, Dios ke. Pa nos por, manera ta bisa kinan den Juan 14, 15, si boso stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. E pregunta na nos tur nos oyente, televidentenan, nos ta stima Señor di bèrdat? Anto si nos ta stima Señor di bèrdat, awe e ta yama nos pa kiko? Warda su mandamentunan. Anto laat mi skip bai te na final, pa asina ei nos por, pasobra ta hopi kos tin, finalmente pa nos touch, pero mi ta kere mi ta bai akinan pa mi kana yega na final akinan. E ta bisa den Ezekiel 22, 26, Su saserdotenan ki nasi, nan a violá mi lei i a profaná mi kosnan santu, manera entre otro e matrimonio, manera entre otro e Sabat, a nan no hasi distinshon entre e kosnan santu i e kosnan profano, i nan no a siña e diferensia entre loke ta impuru i tur loke ta puru, i nan a sera nan wowo pa kiko? Pa mi Sabatnan, asina ku mi ta wòrdu profoná mei mei di nan. Ke men di Eurin Ricardo Chofi, dor di siña tur esakinan hende ta wòrdu kon, Dios ta wòrdu kon profoná mei mei di nan. Anto, pa nos por yega na final, ke ta bisa ki nan? Kiko e kos ta? E e nòmber ku nan ta usa ta kon? Gay kon? Pride. Nos mira e nòmber aki ta kruel, mi rumannan stima. Pride. Ki pride ta? Orguyo. Men gay pride. E orguyo ku nan ta gay. Anto ki Dios ta hasi ku e orguyosonan? Hm? Ban pa nos lesa esei-nan pa nos kana yega na final. E ta bisa, Bisa e kas di Israel, asina Señor Dios ta ta bisa, Mira, mi ta bai. Ablief? Sigur, ora nos tin ke den un un siguiente parte, un siguiente un siguiente parte, nos ta ampli'é. Seguramente tambe pa e videovidentenan, soportá nos kore den dje tambe. Nan ta bisa nos ta laga ku pida abrí, so nos ta bai tira e informashon, anto nan ta bisa, bon, bo sa bisa algu sin profundisá den dje. Sa ke bo ta pensa nos por lag'é pa next time pe. E ta un posibilidat, e ta un posibilidat. Juist, juist, e ta un posibilidat en bèrdat. Pasobra e parti aki ta hopi importante en bèrdat, Ricardo, Chofi, e parti ku nos ta yega na e orguyo. E orguyo ta un kos ku ta. Exactamente. Juist, no solamente e gay pride manera nos ta mira akinan, pero kisas nos tambe ta sinta aki orguyo akinanan, anto nos ta wak e gay, nos ta wak e lesbi. Sin wak nos mes. Sin wak nos mes. Dus Dios tin un mensahe muchu mas ayá ku ta touch souiso e gay pride, e lesbi pride, whatever ku nos ke buta, pero e ta yega te serka di kada un di nos ku ta profesá tambe di sigui Cristo. Dus mi ke skip bai n'e parti pa nos por sera tòg, ok, den un parti hopi importante, e ta bisando asina aki awe tardi. E ta bisa, Lo bo ke entregá bo bida awe na Hesus entregando nos orguyo? Ah, e ta bisa, No lubidá riba e rei Nabucodonosor. Ora ku e a den su orguyo el a bisa, Un t'esaki ta e Babilonia ku ami a krea? Anto finalmente dor di su orguyo Dios a bah'é fo'i su trono. So e ta bisa, Dios ta esun ku ta buta, Dios ta esun ku ta kita. Right? Anto meskos ku Belsasar tambe, ku al final e ta bisa e no a wak riba loke pasa na Nabucodonosor, el a bai hasi nèt kontrali, el a keda para riba su orguyo i su fin tabata ta desastroso. Kume awe nos tin un eskoho pa hasi, Chofi Ricardo, ora nos mira tur e informashonnan ku Ricardo trese, Chofi trese, mi persona trese, nos ta mira en bèrdat Dios ta yamando hende pa bolbe bèk manera tabata ta na prinsipio. Bo palabranan final, Chofi òf Ricardo, ki bo por bisa e oyentenan pa keda kologá den nan mente? Right, un di boso dos. Anto. Mi ta kere e parti mas krusial pa kada videobidente ta pa nos por yega na mira ke problema ta kuminsá den e diferente mentiranan ku nos a bin ta kere. Men si abo kisas konosé un di personanan ku bo ke yud'é, bo tin ku yega na mira ku ei tin ku start. Dikon ei bo tin ku start? So si abo yega serka dje bis'é aseptá Kristu, Nada no ta bai sosodé tanten ku su pensamentunan no kambia. Kwen den aseptá Kristu, loke e persona tin ku bai ta aseptá ta netamente pensamentunan, e konseptonan, e idea òf manera Pablo ta menshoné, pa e por yega na tin e mente di Kristu. Anto esei e mester tin den su bida pa asina berdaderamente por bin un kambio den kada aspekto orguyoso ku por ta manifestá den kada un di nos su bida. Mi a lo mi ke laga atras pa nos videovidentenan ku ta hopi krusial den yudansa tantu di otro persona i tambe pa nos mes den nos luchanan diario. Amen amen. Herman Chovi? Sí, anto na mi bisa, ba mi djis añadí tòg riba e parti ku Ricardo a menshoná. Mi bisa na nos por wak klaramente, nos kada un por wak pa nos mes. Pa bo por konfirmá ku lokual ku a wòrdu bisá kon real e ta den nos propio bida. Si bo wak un pensamentu ku bo tin, sin ku bo para ketu, e pensamentu ei ta trese un sierto sintimentu. Por ta abo awor aki, dor di skuchando nos awe, e ta tresiendo, e informashon ta trese un sierto sintimentu. Bo ta kambi'é por ta, Magina bo, bo haña un yamada awor aki òf bo lesa un app di un kos ménos bon. Nan bisa bo por ta bo outo a kima of nan a a a rip bo of riba kiko ku ta, kon lo bo sinti? E kòrda bon, ta un informashon baña, e informashon ei ta bini den bo mente, ta un pensamentu, e pensamentu ei sam sam ku bo a yele si bo no deal korektamente e ta bai produsi un sintimentu. Kiko mi ke purba ilustrá ku esaki? Pa nos por komprondé esun ku ta sinti algu, Den e kas aki papiando di hendenan di mesun sekso, e ta mará na un pensamentu ku bo tin, un konsepto ku bo a bin. Por ta bo a wak bo mes den spil bèrdat, bo ta sinti bèrdat e e òf bo ta haña por ta ku bo ta parse mas òf bo ta tin gana di sali hende mu. E por ta mil un kos, ma awendia mundu ta asina, nan bisa e e mentalidat di nos ta asina straño ke mi hende ta masha hopi opshon por tin, whatever ke por ta. Nos tin ku mira si mi yega na haña otro pensamentunan, kon lo mi bai komportá? Lo mi bai komportá otro, ku ta nifiká lo mi bai sinti otro. Nan mester mas nas mas personal pa nos komprondé. Bo kue por ehèmpel no, tur pensamentu di un hende ku ta homoseksual saka informashon den su kabes, hink'é den un otro hende, anto Un otro hende ku tende ò bo ta kue informashon hink'é den e kurpa di esun ku ta homoseksual. Kon bo ta kere esun ku tabata homoseksual ta bai komportá? E ta bai komportá manera un hòmber. Tur kos di su kurpa ta bai adaptá su mes p'e ta hòmber. Pero ora bo wak di otro banda, esun ku haña e informashon nobo ta bai sinti komportá manera un homoseksual. Anto kiko nos ke por ilustrá ku esaki? E evangelio di Dios, e bon notisia, ta un notisia bon, ta un notisia pa salbashon di hende, ku ta nifiká salba di piká, ku ta nifiká liberá mi for di mi realidat ku ta kontra di palabra di Dios. Anto kiko ta kuminsá kuné? Un bon informashon. Unda bo ta aseptá e bon informashon? Aki den. Ta p'esei Dios ke traha ku nos kada un awe. Manera Ricardo a menshoná, I nos tambe ora nos ke bai yuda un otro hende, pa nos por yega ke evangelio n'e mente. Mester bin un kambio den nos forma di pensa i hasi, pa nos por yega na ta unu ku Señor. Amen amen tremendo. Nos a gradeci Chofi tambe ku Ricardo pa e parti final pa e keda kologa den nos mente asina ku preparando pa e part Euri sinku Euri ku ta bai deal ku e orguyo. Kaminda nos ta bai ser kuné, nos sabi ku Beibel bisa nos den Ezekiel 28 tambe kon e orguyo aki tabata tin tambe den nos enemigu di nos alma, kual ta Satanas, i finalmente e orguyo ei a buta ku el a kai. Pero mi ta kere nos niun awe televidente oyente ke kai. Nos tur ke wòrdu, ah, nos tur ke bai serka Hesus, kaminda ta warda nos pa nos ta kuné pa semper. I nos ta sera ku e vèrs aki, e ta bisa nos den Romanos sinku, ocho, Ma Dios ta demostrá su mes amor pa ku nos den esaki, ku tempu ku nos tabata pekadó ainda, Kristu a muri pa nos. Ki tremendo speransa ku nos tin Kristu Hesus komo nos Mediador, komo nos Abogado, finalmente pa boga pa nos! P'esei awe nos tin oportunidat di aserká e trono di grasia ku. konfiansa. Nos sera den un palabra di orashon, nos baha nos kabes. Tata di amor, awe tardi Señor nos ta gradisí Bo ku e palabranan aki ku nos por a sera kuné tantu di nos ruman Ricardo Chofi tambe ku ba inspirá tambe i e teksto aki den Romano ku nos a kaba di lesa hoy Señor ku a mustra nos en bèrdat ku tempu ku nos tabata pekadó, tempu ku nos tabata alehá for di Bo, Kristu a muri pa nos, i su morto awe ta konta pa kada un di nos ku dor di dje awe nos por yega seka bo, Tata. Danki pa Kristu Hesus, danki pa su amor, i danki, Señor, ku den dje nos por haña viktoria riba kualke piká, kualke kos, hábito ku nos por ta lucha kuné. Danki, o Dios, nos ta gradisí bo den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Dui dui, te na un otro ocasion. ATS HDTV Ministries.